Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga loks ami, manga pagari ami. Aya oto a minibgay a mosawir o kadaklan ko manga bangsa tano na ba tano ba dn pangndaon sa publiko a giyangkoto a ilmo a ipphakala a pasa iyan. Na ino ka ppangnin tano ba dn sii ko Allah a so manga taw a mamakasiig a manga rarata i pamikiran na siyapn tano o Allah ko kapakabinasa iran, na go so kapphakasongkor iran, aya mala na siyapn o Allahu Ta'ala so manga galbk tano a manga pipiya a kasongkoran o lagid anan a manga taw. Aya oto a ilmo a ipphakala a pasa iyan a miyaaloy sii sa giyangkaya kitab, a giya so kitab a miyaaloy akn rkano a sii akn minipoon sa Saudi Arabia, na isorat ka sa satiman a karatas a lompiyo. Giyangkoto a ayat sii sa Suratul Hajj. Lakatan a giyangkoto a Qur'an sii sa Suratul Hajj, na nggigilobaan ka on a giyangkoto a ayat a ika-27. Giyoto so ayat a wa adhdhin fin nasi bil hajji, taman sa giyangkoto a komplito a ayat. Na isorat ka oto sa makapito a giyangkoto a ayat sii ko satiman a karatas a lompiyo. Khapakay a pakatondotondogn ka on a giyangkoto a pito, makapito nga misorat. Oway. Sa aya okit a kakisoratn ka on, na da dn a ba nga on barisi. Lakatan a giyangkoto a Qur'an a giyoto dn i kopiyaan ka, ogaid na di nga on pagpda a giyangkoto a manga barisi iyan ko kisoratn ka on. Misorat ka oto sa makapito sii sa giyangkoto a lompiyo a karatas, na plpiin ka sa look ka para di pkhailay, ka giyoto i adab iyan. O pn o khaparo, na tagoan ka sa Scotch tape a giyangkoto a poro iyan, para di dn pkhabka, ka para di dn pkhaopinan. Na giyoto dn i mbitin ka sii ko walay ngka, odi na sii ko darpa a postong ka a di nga di ndagangan. Aya mambo a tanodan ka saya na before a pnggolawlaan ka oto, before a isorat ka oto, na da angka a panahajjud sii ko tnatnaw a kagagawii. Khapakay a giyangkoto a walo rakaat na sambayangan ka tahajjud sii ko tnatnaw a kagagawii, odi nga khagaga so walo rakaat, na khapakay a nem rakaat, odi na pat rakaat, khapakay pn a dowa-dowa bo rakaat. Makasambayang ka sa tahajjud sii ko tnatnaw a kagagawii, na diritso dn a pndowa ka sii ko Allah para makakoneksyon ka sii ko Allah. Aya pagaloyin ka sii ko dowa ngka sii ko Allah, na ya Allah, ska i pthago sa baraka ko manga amal ami. Ya Allah, na pangnin ko rka a tagoin ka sa baraka a giyangkaya kisoratn akn sa giyangkaya ayat ka. A ron ka on sabapn, ya Allah, a kapakala o pasa iyan o dagangan akn, ya Arhamar Rahimin. Ka opama, ya Allah, ka makala so pasa iyan akn a rizkiin ako ngka sa mala, na inipromise akn, ya Allah, a itataros akn a kapsoporta akn a tamok sii ko agama ngka a agama Islam. Makandowa ka sii ko Allah, na sii dn sa giyangkoto a oras a da oman kapagbangi sa sobo, na soratn ka dn a giyangkoto a ayat a inaloy akn. Ka insha Allah, na pakapmbarakatn oto o Allahu Ta'ala. Giyoto i sabap, aya maana niyan, na importante na minindawa ka rkano a giyangkaya makampt a ilmo, adn pn a ikadowa san mambo a ilmo a miyaaloy mismo sa giyangkaya kitab, na ino pasin o ginambo pasin i minibgay akn rkano a ilmo i pkala pasa iyan, ka khapakay a sii ko manga pd a masa, na so ikadowa mambo a ilmo i pkala pasa iyan na mindawa ka rkano bo, insha Allah. Sa aya pagarapan akn rkano, manga bangsa ko, a di makanggona ko sakamaito a ilmo akn, na pagpd ako niyo sii ko dowa niyo a psompatan o Allahu Ta'ala so omor akn ko doniya, na aya mala na pkhaomanan so ilmo akn para pkisirak rkano a manga bangsa ko sii sa giyangkaya ingd a Pilimpinas. Aya mala na giya dn a giyangkaya doniya, ko aya maana niyan na manga bangsa tano ron a manga Mranaw. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.